Уӕрӕсейы прокуратурӕйы кусджытӕ 12 январы сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы аз ведомостыл сыххӕст 298 азы. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ та бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды 96 азы. Прокуратурӕйы кусджытӕн та сӕ хӕс у паддзахады ӕмӕ ӕхсӕнады бартӕ хъахъхъӕнын. Сӕ куыст у бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕугӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл нӕ республикӕйы прокуратурӕйы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Битарты Вячеслав. Ваша непростая работа требует большого профессионализма и самоотдачи. Решение вопросов, связанных с защитой прав личности, накладывает на вас особую ответственность. Большой вклад, конечно же, в развитие работы прокуратуры республики внесли ветераны, которые здесь присутствуют, которых нет. И хочу в вашем лице поздравить всех работников прокуратуры, пожелать крепкого здоровья, успехов в нелегком и ответственном деле. Ведомствойы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы генералон прокурор Александр Морозов дӕр. Уагдоны бӕрнон кусджытӕй ӕмӕ сӕ ӕнтыстытӕй сӕрыстыр кӕй у, уый фӕбӕрӕг кодта. Бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ стӕй куысты сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдонӕн саккаг кодтой кадджын хӕрзиуджытӕ, кады гӕххӕттытӕ, арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Уыимӕ ма премитӕй фӕбӕрӕг кодтой прокуратурӕйы ӕппӕт федералон кусджыты дӕр. Бирӕ азты дӕргъы йӕ куыст иттӕг хорз чи ӕххӕст кодта, уыдонӕн та саккаг кодтой Уӕрӕсейы прокуратурӕйы ветеранты ном. 12 январы бӕрӕгбонӕй прокурорти косгути бӕрӕгбон ма прокуратури бакустон ма косун фондзӕ ма инсӕй анзи. Ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй ачи бон мин мӕ куст ке банимадтонцӕ, ма мин саккаг кодтонцӕ ветеран прокуратуры уӕхӕн звани ес. Ма мӕ фӕндуй хъӕбӕр устур арфӕ ракӕнун ӕгас прокурорти косгутӕн.